Sehingga lôn kalon almarhum Abon Samalanga. Salah satu, meunyoe kata jipakon Samalanga, Abon hana lé eksis. Buet soe eksis, walaupun hana lé Abon, buet Abon di. Lôn kalon jenius Abon Aziz Samalanga. Selalu cepat membaca situasi dan kondisi. Mungkin masa Abu jameun udeb, mantong Abu idéh. Lôn mantong Abu pun, mungkin Abi mantong idéh. Pun, peugét bilék dua tingkat. Peugét bilék dua tingkat. Nyan meugah bak teungku-teungku laén, ilôn ini. Mantong Abu ini. Inan sapat teungku-teungku laén sapat bak Abu. Cerita tentang bilék dua tingkat Samalanga. Heboh. Dua tingkat, padahai kayèe dua tingkat, kayèe, kayèe. Namanya itu bilék dua tingkat. Heboh. Dia beli jago tu. Dia macam komentar. Mana lagi kedua? Aku Samalanga kamu tu ya. Ya. Bilék dua tingkat. Dia mengikut sana. Ya. Punya dia beli. Mulai sampai lembahan lagi. Bukan bilék masing-masing. Nyan bilék rupa bak kuliah. Di dalam na listrik di peuet manyang. Nyan dalam kaco lam kawah, dalam geupeunyan keu mula. Karena bilék huru-huru, na nyang makan tu ayam tu. Lagi tu kena. Baru ayam tu, yo. Bilék huru. Gitu. Hai, nyan suka-suka ureueng awai. Lheueh tujoh jameun, meuseumeue borak jih bukan hana jak ureueng dah. Ubak borak payah gerak. Tijuk payah geuubah. Tapi malém, malém keu dalam borak, buoh gerak, jadi ulama besar. Dudoe peugah banyak beutôi. Ini beutôi. Kheun ureueng laén. Ureueng laén. Aneh aja pokok nyang di kampung nyang aju-aju kan. Sebenarnya kan, lôn sendiri lôn nasihat lé Abon untuk kepentingan masa. Karena lôn umur Abon. Ewo ini Bak binéh sakét, nyan moto jih. Nyan naseuhat, beujih seumeubeuet nyan keu jih keu gita. Dalam moto seumeubeuet. Nyan naseuhat. Nyoe peurunoe. Lagèe peugah nyoe, nyoe keu depan lagèe nyoe, keu depan lagèe nyoe, dan nyoe harôh lagèe nyoe. Muphom nyan, muphom tu, gohlom muphom dah. Gohlom. Nyan baru muphom, baru peugah singoh. Até ka teungku singoh. Ka muphom, muphom, gohlom. Kita tu merasa ka muphom, tapi macam peugah gohlom. Iban buah gohlom, saya kata bukan, dia bukan ada kuah dah pula. Gohlom, dia kuah dah, gohlom kuah. Tengok dia kata kuah lagi dalam kuku, dia tu baru kata, oh, dalam buah apa ya? Kata, oh, makna. Udah bi, baru kuah dalam kuah macam tu. Dalam masyarakat, dia semua boleh hadapi masalah. Nyoe, aku dah pun peugah nyoe. Nyoe, muphom. Nyang meugeukah muphom hana patéh. Tapi dudoe dah patéh, han, bit, han, han, muphom. Nyang maksud geuh nyan, habéh ka jangkau lé geutanyoe. Sigohlom ka jalani lé. Sehingga, sampai aku di udeb lé. Hana ditinggai. Ileumèe Ahlussunnah nyoe udeb teuh. Maka takalon teuk aneuk didik Abon udeb karena neupeurunoe cara udeb. Kon peurunoe ileumèe nyoe. Neupeurunoe akai kitab nyoe, akai kitab jih, neugöt dapat di tempat hana lagu. Seperti lagèe nyan kata gun, bukan restoran, habis bagi ya, kata orang. Maka uroe nyoe nyang peureulèe, nyoe dayah nyoe, nyoe droeneuh bibit-bibit unggul. Nyoe inoe nyoe ibarat jih pabrik produksi. Produksi. Meunyoe kueh, nyoe teumpat buka kueh. Nyoe makanan, nyoe teumpat tagun makanan. Nyoe makanan nyang teungoh tagun-tagun lé geutanyoe macam beuntuk masakan, na nyang nama jih fikah, na nyang nama jih tasawuf, na nyang nama jih tauhid. Kok jak ileumèe? Meucuntoh teuk. Boh ka. Lheueh na ileumèe nyoe ho neukalon. Ureueng dayah lom. Ka jeuet, nyang jeuet keu guru dayah, woe lam dayah. Nyang luwa dayah, nyang hana dayah, kiban? Leumbot sampoe dua ileumèe nyan.